Шупашкарта ӑс-хакӑл вӑййине кӑмӑл тӑвакансен Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чемпионачӗ иртрӗ. Дистанци мелӗпе финала ҫамрӑксен 14 ушкӑнӗ хутшӑнчӗ. Мӗн, хӑҫан, ӑҫта вӑйӑра Чӑваш Республикин ушкӑнӗ те палӑрчӗ. Какие две строчки из песни советской рок-группы? Совет саманинчи рок-ушкӑн юрринчи мӗнле сӑмахсем йӗркене пӑсакансене асӑрхаттаракан хушу пулса тӑнӑ? Шутлама пӗр минут кӑна, кайран хуравне памалла. Каллех ыйту, каллех хурав. Пӗтӗмпе тӑватӑ тапхӑр. Антон Андреев 2015-мӗш ҫултанпа ҫак вӑййа кӑмӑллать. Кунта кашни ҫыннӑн ӑс-хакӑлӗпе пӗрлех ушкӑнра ӗҫлеме пӗлни те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Играли очень огромное количество игр. Эпир чылай вӑййа хутшӑннӑ, ҫавӑнпа ҫак турнирта выляни пирӗншӗн пысӑк чыс. Эпӗ пирӗн ушкӑн ҫӗнтерӳҫӗсен шутӗнче пуласса шанатӑп. «Что? Где? Когда?» вӑйӑ «Иволга» форум шайӗнче иртрӗ. Кӑҫал та ӑна дистанци мелӗпе йӗркелерӗҫ. Чемпионата Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 14 ушкӑн хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята Чулхула ушкӑнӗ тивӗҫрӗ. Иккӗмӗш вырӑнта Пенза облаҫӗн ҫамрӑкӗсем пулчӗҫ. Чӑваш Енри «Пупсики» ушкӑн вара виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илчӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Шеверова, Павел Ритков.